El cuchillo se hundió en mi carne como si fuera mantequilla. Y juro que en ese instante, mientras la sangre caliente me empapaba la camisa, pensé que era el beso más cruel que Jorge me había dado nunca. No era un asesino, era mi vecino de la infancia. El chico que me había robado el corazón en las azoteas de Granada. ¿Y ahora? En esta habitación asfixiante del Albaicín. Me estaba salvando de mí mismo. ¿Pero quién salva a un hombre que ya se ha ahogado en su propia vergüenza? Yo. Luis. Siempre creí que el amor era como el vino de las bodegas de mi abuelo, algo que maduraba en la oscuridad. Con un regusto amargo que te hacía escupir al principio, pero que después te calentaba las venas hasta el amanecer. Hasta que ese día ocurrió. Era un martes de julio en Granada. El calor pegajoso del verano andaluz que te hace sudar mentiras por los poros. Yo tenía 28 años. Un trabajo anodino en una oficina de seguros cerca de la Plaza Nueva. Y una novia que mi madre me había elegido como si fuera un traje de segunda mano, bonita. Católica. Con ojos que no me miraban de verdad. Se llamaba Carmen. Y cada noche, cuando me acostaba a su lado, sentía que mi cuerpo era un traidor. Un ladrón que robaba sueños ajenos. Pero Jorge. Dios. Jorge era el fantasma que me perseguía desde los 10 años. Vivíamos puerta con puerta en el laberinto del Albaicín. Esas callejuelas estrechas donde el aroma a jazmín se mezcla con el humo de las chimeneas y los gritos de las lavanderas. Él era el mayor. 2 años más que yo. Con el pelo negro revuelto como las olas del Mediterráneo en tormenta y una risa que retumbaba en las paredes de cal blanca. Jugábamos a las canicas en los patios empedrados. Robábamos higos del árbol del vecino gordo. Y una vez, bajo la lluvia torrencial que convertía las cuestas en ríos de barro, nos besamos por accidente, o eso me dije entonces. Sus labios eran salados. Urgentes. Y yo me aparté como si me hubiera quemado. Riéndome nervioso mientras él me miraba con esos ojos castaños que parecían leer el secreto que ni yo mismo entendía. Creí que era un juego de niños. Un capricho del calor. Pero el tiempo no perdona, lo moldea como el viento a las torres de la Alhambra. Jorge se fue a Madrid a los 18. A estudiar arquitectura. Y yo me quedé clavado en Granada. Atado a la casa familiar con sus balcones de hierro forjado y las fotos de mis abuelos en uniforme franquista. Mi padre. Un exmilitar jubilado. Me repetía que los hombres de verdad no sueñan con sombras, que el honor se mide en hijos y en crucifijos colgados sobre la cama. Mi madre. Con su rosario eterno y sus guisos de conejo que olían a infancia sofocante. Me presentó a Carmen en una romería de la Virgen de las Angustias. Es una buena chica. Luis. No como esas modernas que fuman y leen libros prohibidos. Y yo asentí. Porque decir no era como escupir en la tumba de mi abuelo. La vida se convirtió en una rutina de mentiras piadosas. Por las mañanas. Bajaba la cuesta hasta el trabajo. Pasando por la Gran Vía con su bullicio de turistas y vendedores de abanicos. Por las tardes. Paseaba a Carmen por los jardines del Triunfo. Fingiendo que su mano en la mía no me pesaba como una cadena. Y por las noches. Solo en el baño con el agua corriendo para ahogar los gemidos. Me tocaba pensando en Jorge, en cómo su espalda se arqueaba bajo el sol cuando trepábamos al Cerro del Sol. En el roce accidental de sus dedos al pasarme una cerveza fría. Era un hambre que me roía las entrañas. Un vacío que llenaba con gin tonics en bares cutres de la calle Elvira. Donde los maricones, así nos llamaban en susurros, se reunían en rincones oscuros. Pero yo nunca entraba. Miedo. Puro miedo andaluz.
Ese que te hace besar cruces en vez de labios. Hasta que Jorge volvió. Fue en una de esas ferias de abril. Con el jaleo de las casetas y el olor a churros fritos en aceite rancio. Lo vi de lejos. En la puerta de las Granadas. Riendo con un grupo de amigos. Más alto. Más hombre. Con una cicatriz fina en la ceja que lo hacía parecer un bandido de película. Llevaba una camisa blanca arremangada, revelando antebrazos tatuados con líneas geométricas que recordaban los azulejos nazaríes. Mi corazón dio un vuelco. Como si el Guadalquivir se hubiera desbordado en mi pecho. Me acerqué, balbuceando excusas sobre el calor. Y él me abrazó como si no hubieran pasado 10 años, fuerte. Posesivo. Con su aliento a anís y tabaco rubio. Luis. Coño. ¿Has crecido? ¿Sigues robando higos o ahora robas corazones? Me dijo. Y su mano se demoró en mi hombro un segundo de más. Esa noche. En una taberna escondida detrás de la catedral. Hablamos hasta que el alba tiñó de rosa las torres de la mezquita, ¿no? De la catedral. Perdón. Pero en Granada todo se confunde en ecos moriscos. Me contó de Madrid. De las noches locas en Malasaña. De chicas y chicos que se besaban sin pedir permiso al cura. Yo le hablé de Carmen. De mi trabajo. De la casa que se me caía encima como una losa. Pero en sus ojos vi la pregunta no hecha, ¿sigues siendo el niño que huía de mis besos? Al día siguiente. Me desperté con un mensaje, cena en mi piso viejo. Trae vino. Solo nosotros. El piso era el mismo de su infancia. Ahora alquilado por él durante una obra en la Alhambra. Subí las escaleras crujientes. Con una botella de Rioja temblando en la mano. Y allí estaba. Descalzo en el salón con suelo de baldosa hidráulica. Preparando paella en una sartén abollada. Cenamos en la terraza diminuta. Con vistas al barrio de las Cuevas del Sacromonte. Y el vino soltó las lenguas. Te echo de menos. Luis. Murmuró. Y su pie rozó el mío bajo la mesa. No me aparté. Esa noche. En la cama que olía a sábanas lavadas con jabón de Marsella. Nos besamos de verdad. Sus labios eran fuego. Sus manos mapearon mi cuerpo como si fuera un plano de la Generalife. Y por primera vez. No me sentí traidor. Me sentí vivo. Roto y entero a la vez. Pero el albaicín no perdona los pecados. Mi madre me pilló con una marca en el cuello al día siguiente. Y su mirada fue un puñal, ¿qué es eso? ¿Hijo? ¿Alguna puta de feria? Mentí. Tartamudeando sobre un resbalón en la cuesta. Pero el veneno ya estaba inyectado. Jorge y yo nos veíamos a escondidas, en su piso. En los olivares del camino a la Cartuja. En moteles cutres de la carretera a Motril donde el mar rugía como un cómplice. Era una adicción. Un vicio que me dejaba exhausto y eufórico. Él era arquitecto freelance ahora. Diseñando reformas para hoteles boutique en el centro. Y yo le contaba mis miedos mientras él trazaba líneas en servilletas de papel. Prometiendo que un día huiríamos a Barcelona. Donde los maricas caminan de la mano sin que les escupan. Carmen empezó a sospechar. Estás distante. Luis. Como si tuvieras un secreto que te come vivo. Y tenía razón. Cada vez que la follaba, perdón. Hacíamos el amor. Como decían en misa. Cerraba los ojos y veía a Jorge. Era una traición doble, a ella.
A mi familia. A la Granada que me había parido con sus murallas invisibles de machismo y rosarios. Pero el deseo era más fuerte que la culpa. Al menos al principio. Jorge me hacía sentir visto. Deseado. No como un hijo pródigo o un yerno en potencia, sino como un hombre con grietas que él lamía con ternura. El primer golpe vino sutil. Como el viento de levante que seca la piel antes de la tormenta. Mi padre. En una comida dominical con el asado de cordero que mi madre preparaba con devoción. Soltó: he oído que tu amigo Jorge ha vuelto. Ese maricón de Madrid. Ten cuidado. Hijo, la fruta podrida contagia. La mesa se congeló. El vino en las copas tembló. Y yo bajé la vista al plato, sintiendo el calor subir por mi cuello. ¿Cómo lo sabía? ¿Vecinos chismosos? ¿O intuición paterna afilada como una navaja de Albacete? No respondí. Solo cambié de tema a la cosecha de aceitunas. Pero esa noche, en la cama con Carmen, el techo pareció cerrárseme encima. Jorge lo tomó a risa cuando se lo conté. Tu viejo es un dinosaurio. Luis. En Madrid. Mi padre me echó a patadas cuando le dije que era gay. Pero mira, sigo aquí. Construyendo castillos en el aire. Me besó el hombro, trazando círculos con el dedo en mi pecho. Y por un momento, creí que podíamos ignorar el mundo. Pero el mundo de Granada no ignora, acecha. Susurra. Espera el tropiezo para clavar el garfio. Las semanas se volvieron un baile precario. Yo llegaba tarde del trabajo, con excusas de reuniones que olían a colonia masculina. Carmen lloraba en silencio. Y mi madre rezaba más alto en la cocina, invocando a San Judas por los desesperados. Jorge y yo planeábamos un futuro imposible, un piso en el Realejo, con balcón a la Sierra Nevada, donde cocinaríamos gazpacho y follaríamos sin puertas cerradas. Pero la realidad era más cruda. Él tenía deudas de la universidad. Yo un sueldo que apenas cubría la hipoteca familiar. Y el fantasma de mi compromiso con Carmen planeaba como un cuervo sobre la fiesta de San Cecilio. Una noche, después de un polvo salvaje en su terraza, con el viento trayendo ecos de flamenco del Sacromonte, Jorge se puso serio. Déjala, Luis. O nos vamos los dos. O esto nos va a matar. Sus palabras fueron un mazazo. Porque sabía que tenía razón. Pero dejar a Carmen significaba romper el molde. Confesar el pecado. Enfrentar al padre que me había enseñado a disparar un fusil antes que a llorar. Me acurruqué contra él, inhalando su olor a sudor y madera de cedro. Y murmuré: dame tiempo. Tiempo que no teníamos. El darnos cuenta de que éramos más que vecinos de infancia llegó como una avalancha. Jorge no era solo un cuerpo, era el espejo de mis deseos reprimidos. El que me hacía cuestionar si Dios había equivocado el manual al crearme. En sus brazos, Granada se transformaba, las calles ya no eran laberintos de culpa, sino senderos hacia la libertad. Pero la libertad en Andalucía tiene precio. Y el mío empezó a acumularse en facturas emocionales que no podía pagar. La grieta se ensanchó en agosto, cuando el calor de Granada se volvía insoportable. Un horno que cocía los secretos hasta que estallaban como granos de maíz en una sartén. Carmen me confrontó una tarde. En nuestra casa de las afueras, cerca del río Genil, donde las choperías rebosaban de familias con niños gritones. Estaba pálida, con los ojos hinchados de noches en vela, sosteniendo mi teléfono como si fuera una bomba.
Mensajes de J. ¿Quién coño es J? ¿Luis? ¿Y por qué te dice, te echo de menos? Mi arquitecto del alma, con un corazón. El aire se espesó. El zumbido de las moscas en la ventana pareció amplificarse hasta lo ensordecedor. ¿Mentí? Por supuesto, siempre mentía. Balbuceando sobre un compañero de trabajo. Un chiste interno de la oficina. ¿Pero sus ojos? Esos ojos marrones que una vez me parecieron refugio. Ahora me perforaban como clavos. No soy idiota. Luis. Hueles a él cuando vuelves tarde. A hombre. La palabra hombre colgó en el aire. Cargada de veneno y verdad. Y por un segundo. Quise confesar, sí. Huelo a Jorge. A su piel salada. A sus besos que me dejan marcado como un ladrón de feria. En cambio. La abracé. Murmurando disculpas huecas. Y ella se derrumbó en sollozos que me ahogaron más que el calor. Esa noche. No fui a ver a Jorge. Me quedé en casa. Bebiendo solo en la cocina. Con la tele murmurando un partido del Betis que no veía. El teléfono vibró, dime que no ha pasado nada. Ven. Ignoré el mensaje. Y al siguiente, te quiero. Cabrón. No me dejes colgado. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Mezclándose con el sudor. Y por primera vez. Odié a Jorge un poco, por hacerme desear lo imposible. Por convertirme en este impostor que fingía sonrisas en misas y cenas familiares. Al día siguiente. En el trabajo. El jefe me llamó a su despacho, un cubículo con vistas a la fachada renacentista del Palacio de la Audiencia. Luis. Pareces un zombi. ¿Problemas en casa? Asentí vagamente. ¿Y él? Un tipo de 50 con bigote canoso y corbata floja. Soltó, las mujeres son complicadas. Pero aguantan. No como esos maricones que se van con cualquiera. Reí forzado. Pero el comentario se me clavó como una espina de olivo. ¿Cuántos como yo había en Granada? ¿Fingiendo normalidad bajo el sol implacable? Jorge me esperó en el mirador de San Nicolás esa tarde. Con la Alhambra al fondo como un sueño rojo y dorado. Se apoyó en la barandilla. Fumando un cigarro con la vista perdida en el skyline. Y cuando me vio. Su rostro se iluminó, y se ensombreció al instante. Cuéntamelo todo. Lo hice. Sentado en un banco de piedra caliente. Con turistas sacando selfies a nuestro lado como si fuéramos extras en su película. Él escuchó en silencio. Exhalando humo en espirales que se disipaban como mis excusas. Tienes que decírselo. Luis. O esto nos va a devorar. Pero decirlo era como saltar desde la torre de la vela sin red. Mi familia era un bastión, padre con sus medallas de la Legión. Madre con su cofradía de la soledad. Hermanos que ya tenían nietos en camino. En Granada. Ser gay no era solo un pecado, era una afrenta al barrio. A la parroquia. A la esencia andaluza de machos y hembras en sintonía flamenca. Recordé al primo de un amigo. Desterrado a Barcelona por esos vicios. Y como su madre aún rezaba por su alma en las novenas. ¿Podía yo ser el siguiente? Las semanas siguientes fueron un purgatorio lento. Carmen se volvió distante. Cocinando en silencio mientras yo fingía leer el ideal en la sobremesa. Jorge y yo nos veíamos menos. Pero cada encuentro era más intenso, folladas desesperadas en su piso.
con las persianas bajadas contra el sol del mediodía. Sus uñas marcándome la espalda como mapas de escape. «Eres mío», gruñía él. Y yo me perdía en su ritmo. En el vaivén que borraba el mundo. Pero después. En la quietud. La culpa regresaba como resaca. Un peso en el pecho que me robaba el aire. Mi madre notó el cambio. Una mañana. Mientras pelaba patatas en la cocina de su casa, la misma donde crecí. Con azulejos sevillanos y un calendario de la Virgen. Me miró de reojo. «Estás flaco». «Hijo. ¿Carmen no te alimenta bien?» «Oh. Es otra cosa». Su voz era suave. Pero afilada. Y yo supe que olía la podredumbre. «Nada. Mamá». «¿Trabajo?» Ella suspiró. Haciendo la señal de la cruz. «Dios te guíe. Luis». Recuerda, el demonio entra por los ojos. Jorge. Meanwhile. Se hundía en su propio caos. Su obra en la Alhambra se retrasaba por disputas con el patronato. Y las noches las pasaba dibujando planos furiosos. Con botellas de Mau vacías rodando por el suelo. Una vez. Lo encontré así. Con los ojos rojos. Y en vez de consuelo. Me folló contra la pared como si quisiera castigarme por no elegirlo del todo. «Dime que me quieres más que a ella». Jadeó. Y yo lo dije. Mintiendo y diciendo verdad al mismo tiempo. Pero el amor. En Granada. No basta, necesita permiso. Y el nuestro no lo tenía. El primer chisme llegó por mi hermano menor. Paco. Un camionero con tatuajes de la Virgen del Rocío y una cerveza siempre en la mano. Me llamó una noche. Voz ronca de tabaco: «Oye. Luis. La gente habla. Dicen que sales con ese Jorge. El de los pisos raros. ¿Es verdad lo de que sois?» «Ya sabes». «Él ya sabes» fue un puñetazo. «¿Qué coño dices?» «Paco». El río nervioso. «Nada. Tío. Solo que el barrio es pequeño. Cuídate». Colgué. Con el corazón martilleando. Y corrí a casa de Jorge. Allí. En la penumbra del salón. Con el ventilador zumbando como un insecto furioso. Le conté. Él se rió al principio. «Amargo, bienvenido al club de los chismosos andaluces. Mi tía me llamó ayer, Jorge. ¿Sigues con ese vicio de Madrid?» Pero debajo de la risa. Vi el miedo, el mismo que me carcomía a mí. Nos abrazamos en el sofá raído. Y por primera vez. Lloré en sus brazos. Lágrimas calientes. Saladas como el jamón de Trevélez. Por todo lo que no podíamos ser. Carmen no esperó más. Una semana después. En una cena que preparó con manjar blanco y vino de la Alpujarra, como si quisiera envenenarme con bondad. Soltó la bomba. Se lo de Jorge. Luis. Lo seguí una noche hasta su piso. Os vi. Besándoos en la puerta. El tenedor cayó de mi mano. Tintineando contra el plato de cerámica pintada. Su rostro era una máscara de dolor controlado. El tipo de dolor que las mujeres andaluzas heredan de madres y abuelas, estoico. Pero letal. «Déjame», dijo simplemente. «¿O elige?» «Elegir».
La palabra resonó en mi cabeza como el eco en la cueva de los verdes. Esa noche, solo en el piso que compartíamos, con sus cortinas de encaje y fotos de nuestras vacaciones en la costa tropical. Me emborraché hasta vomitar promesas rotas. Jorge vino al amanecer, oliendo a café y desesperación. Y me encontró acurrucado en el suelo. «Vete», le dije. Pero él se arrodilló, limpiándome la boca con su manga. «No sin ti». Pero el barrio ya sabía. Al día siguiente, en la panadería de la esquina, esa con el olor a hogazas calientes y churros. La panadera me miró de reojo mientras pagaba, pobre Carmen. Dios la bendiga. Mi padre me esperó en casa, con la cara roja como un tomate de la huerta. Puño cerrado sobre la mesa de roble. Eres una vergüenza, Luis. Un maricón en mi familia. Sal de mi vista antes de que te parta la cara. Golpeó la mesa. Y el jarrón de flores se estrelló contra el suelo. Pétalos rojos como sangre. Huí a casa de Jorge. Escalones de 2 en 2. Y me derrumbé en su puerta. Él abrió. En calzoncillos. Con el pelo revuelto. Y me arrastró dentro. Se acabó. Sollocé. Todo. Él me besó. Feroz. Como si pudiera borrar el mundo con su lengua. Pero el mundo no se borra, se acumula. Capa a capa. Hasta que te aplasta. En esas semanas, el Albaicín se convirtió en una prisión abierta. Salía poco. Trabajaba desde casa con excusas de estrés. Y Jorge me traía comida, empanadas de pimiento. Aceitunas aliñadas. Besos que sabían a futuro robado. Hablábamos de huir, a Lisboa. A Valencia. Pero el dinero era un muro. ¿Y la culpa? Un guardia. Mi madre me llamó una vez, hijo. Vuelve. Podemos rezar. ¿Curarte? Curarme. La palabra me revolvió las tripas. Jorge era mi ancla. Pero también mi tormenta. Discutíamos por tonterías, ¿por qué no le presentaba a mis amigos? ¿Por qué aún llevaba el anillo de compromiso en el bolsillo? ¿Por qué me matarán? Joder. Gritaba yo. Y él respondía con silencio. Fumando en la ventana con vistas a la noche estrellada sobre la sierra. Una vez. En la cama. Me confesó, yo también tengo miedo. Luis. Mi familia me cortó el dinero cuando salí del armario. Pero por ti. Arriesgaría el cuello. No sabía entonces cuánto lo decía en serio. El darnos cuenta de que nuestro amor era una rebelión silenciosa contra la granada de procesiones y machismos nos unía. Pero también nos aislaba. Éramos dos sombras en un barrio de luces y cruces. Esperando el golpe que nos derribara. El otoño llegó a Granada como un suspiro traicionero, hojas amarillas cayendo en las ramblas. El viento del norte trayendo olores a castañas asadas y lluvia inminente. Mi vida se había reducido a un ciclo vicioso, mañanas de insomnio. Tardes de papeleo remoto. Noches en el piso de Jorge donde el sexo era refugio y arma. Carmen se había ido a casa de su hermana en Guadix. Dejando atrás una nota, que Dios te perdone. Porque yo no puedo. Mi familia me había vetado, padre no contestaba llamadas. Madre enviaba mensajes con salmos que leían como condenas. Jorge intentaba normalizarlo. Me llevaba a paseos por el paseo de los tristes. Con el darro murmurando bajo los puentes.
Turistas ajenos a nuestro drama. Mira. Luis, la Alhambra sigue en pie después de siglos de guerras. Nosotros también. Su optimismo era un bálsamo. Pero frágil. Como el yeso de las paredes del barrio. Él trabajaba turnos dobles en la obra. Cubierto de polvo rojo. Y volvía exhausto. Pero siempre con una sonrisa torcida y una botella de tinto bajo el brazo. Por los vecinos que se volvieron amantes. Brindábamos. Chocando vasos en la cocina improvisada. Pero la presión acumulaba. Como la niebla en La Vega. El barrio chismeaba sin piedad, vi a la vecina de abajo. ¿Doña Pepita? Santiguándose al cruzarme en la escalera. Murmurando pobre alma perdida. En el supermercado de la calle San Antón. El cajero, un chaval que jugaba al fútbol con Paco, me miró con lástima. Ánimo. Tío. Cosas de la vida. Cosas de la vida. Como si ser gay fuera un resfriado que se cura con sopa de ajo. Yo me hundía en la autocompasión. Un pozo negro donde la voz de mi padre resonaba, hombre de verdad. Intenté terapia online. Un psicólogo de Sevilla que hablaba de aceptación fluida. Pero sus palabras eran algodón para mi herida abierta. Jorge me encontraba llorando en la ducha. El agua caliente lavando lágrimas y semen seco. Y me envolvía en toallas. Susurrando, eres suficiente. Somos suficientes. El segundo golpe fue laboral. Mi jefe. En una videollamada con fondo de su chalet en La Chana. Carraspeó, Luis. Hemos oído rumores. Nada oficial. Pero. La empresa valora la imagen familiar. Tal vez un permiso. Un permiso. Para ser yo. Renuncié esa semana. Con una carta breve que envié por email. Y el cheque de finiquito fue un alivio pírrico. Jorge me abrazó fuerte, ahora sí. Libre. Vamos a por ese piso en el centro. Pero la libertad tiene dientes. Sin trabajo. El dinero se evaporaba, alquileres pendientes. Facturas de luz que parpadeaban en rojo. Jorge estiraba su sueldo. Cocinando lentejas con chorizo que comíamos en silencio. Planeando presupuestos en libretas rayadas. Yo cubro lo mío. Tú lo tuyo. Decía él. Pero yo veía las ojeras. El cansancio en sus hombros anchos. Una noche. Después de una follada tierna, lenta. Con besos que sabían a promesas. Le confesé, te estoy arrastrando al fondo. Jorge. Déjame. Él se incorporó. La sábana cayendo como una cascada blanca. Y me miró con furia contenida. Ni se te ocurra. Luis. Arriesgué todo por ti, mi reputación en Madrid. Mi familia aquí. Mi cordura. ¿Y tú? ¿Vas a rendirte porque el mundo es un hijo de puta? Sus palabras fueron un latigazo. Y respondí con rabia, tú no entiendes. Mi sangre es de esta tierra. De cruces y machos. No puedo cambiarlo. Nos gritamos hasta que las voces se quebraron. Y él salió dando un portazo. Dejando el piso en un silencio que dolía más que los golpes. Pasó la noche fuera, en un bar de copas gay en el Zaidín. Me enteré después. Y yo me quedé solo. Fumando en la terraza con vistas a la oscuridad. El albaicín dormía. Luces tenues en ventanas como ojos acusadores. Y por primera vez.
Odia Granada, su belleza traicionera. Sus murallas de tradición que asfixiaban. Al amanecer. Jorge volvió. Oliendo a ron y arrepentimiento. Y nos reconciliamos en la cama sin palabras. Cuerpos hablando lo que las lenguas no podían. Pero el darnos cuenta de que el amor no basta contra la realidad nos golpeó duro. Empecé a buscar curros, camarero en una tasca de la plaza B&B Rambla. Repartidor en bici por las cuestas Impassibles. Jorge consiguió un encargo extra, restaurar un mirador en el Generalife. Trepando andamios con el sol quemándole la piel. Vivíamos al día. Robando momentos en parques olvidados. Como el de la bomba. Donde nos besábamos bajo olivos centenarios. Fingiendo que éramos turistas sin pasado. Mi familia rompió el silencio en Navidad. Una carta de mi madre. Escrita con letra temblorosa: hijo. La Virgen llora por ti. Vuelve a misa. Confiesa. Y todo se arreglará. Carmen te espera. La leí junto al fuego improvisado, una estufa de butano. Y las lágrimas cayeron sobre el papel, emborronando las palabras. Jorge la encontró hecha trizas en la basura. «Quémala», dijo. Pero yo la guardé. Un talismán de la culpa que me ataba. El año nuevo trajo una tregua falsa, fuegos artificiales sobre la Alhambra. Cantes de villancicos en las calles. Y nosotros dos. Ebrios de cava barato. Bailando flamenco torpe en el salón. Este año será nuestro. Juró él. Y yo creí. Porque el deseo es ciego. Pero la primavera acechaba. Con sus azahares traidores y sus confesiones inevitables. Las tensiones diarias nos erosionaban, discusiones por dinero. Por el espacio, su piso era un caos de planos y ropa sucia. Por el futuro que se vislumbraba gris. Una vez. En una pelea. Le grité: si no fuera por ti. Estaría casado. ¿Con hijos? Normal. Él palideció. Y respondió con voz quebrada: normal. Qué bonito eufemismo para muerto en vida. Esa noche dormimos espalda con espalda. El colchón un abismo. Y al amanecer. Me despertó con café y un dibujo, un plano de una casa soñada. Con jardín y balcón al sol. Para nosotros. Dijo. Lo guardé como un tesoro frágil. Pero el barrio no olvidaba. Un día. En la frutería de la calle Calderería Nueva, esa con mangos exóticos y temoruno para hippies. El dueño me negó el crédito: lo siento. Luis. Órdenes de arriba. Cosas de familia. Cosas de familia. El rechazo se acumulaba. Capa a capa. Hasta que mi piel se sentía como cartón mojado. A punto de deshacerse. Jorge era mi salvavidas. Pero empezaba a hundirse él también. Volvió de la obra una tarde con un corte en la mano. Sangre goteando en el fregadero. ¿Qué pasó?, pregunté. Vendándolo con gasas que olían a hospital. Nada. Un clavo traidor. Pero sus ojos decían más: peleas con compañeros. Chistes homofóbicos que ya no reía. Resiste. Le dije. Besando la herida. Él sonrió. Pero era una sonrisa agrietada. Como la fachada de una casa morisca. En esas sombras. Nuestro amor se volvía más crudo. Más necesario. Follar era supervivencia, en la ducha con agua fría.
Contra la puerta con llaves tintineando. En el suelo con alfombras raídas. Cada roce era una afirmación: existo. Te deseo. No me romperán. Pero el desgaste era invisible. Un cáncer lento que nos comía desde dentro. Hasta que el teléfono sonó una noche de mayo. Con la luna llena bañando el Sacromonte en plata. Era Paco. Luis. Padre ha tenido un infarto. Grave. Ven al hospital. El mundo se detuvo. Y en ese instante supe que la tormenta había llegado. El Hospital Universitario de San Cecilio olía a desinfectante y muerte diferida. Pasillos interminables con fluorescentes que zumbaban como avispas enfurecidas. Corrí por ellos. Zapatillas chirriando en el linóleo. Con Jorge pisándome los talones, había insistido en venir. No te dejo solo. Mi madre estaba en la sala de espera. Un rosario entre dedos huesudos. Rostro surcado por surcos que no recordaba. Hijo, murmuró al verme. Y se levantó para abrazarme. Pero su mirada se deslizó a Jorge, endureciéndose como yeso seco. Tú. Fuera de aquí. Jorge se quedó atrás. Hombros tensos. Mientras yo entraba en la UCI. Mi padre yacía conectado a tubos. Piel cenicienta bajo la luz cruda. Pecho subiendo y bajando en ritmos mecánicos. El médico. Un andaluz con acento malagueño. Explicó: infarto masivo. Estabilidad frágil. Hablen poco. Me senté junto a la cama. Tomando su mano fría, la misma que me había enseñado a montar en bici por las cuestas del Albaicín. Y susurré: papá. Estoy aquí. Sus ojos se abrieron un instante. Nublados. Y murmuró algo inaudible: culpa. Perdón. O tal vez maldición. Salí destrozado. Y Jorge me esperaba en el pasillo, ofreciendo un café de máquina que sabía a cartón. Lo siento, dijo. Y lo abracé allí mismo, indiferente a las miradas de enfermeras y visitantes. Mi madre nos vio. Y su rostro fue un mapa de traición. Por tu culpa, Luis. Ese pecado te ha marcado. Vete con él. Pero no vuelvas a pisar esta familia. Esas palabras fueron el turning point. El instante en que el edificio se resquebraja antes del derrumbe. Conduje de vuelta al Albaicín en silencio. Jorge al volante de su viejo Seat. Radio sintonizando saetas flamencas que sonaban a lamentos. Aparcamos en la placeta de las monjas. Y allí, bajo un olivo torcido, vomité todo: la rabia contra mi madre, el terror por mi padre, la certeza de que nuestro amor era veneno para los míos. Se está muriendo por mí. Sollocé. Y Jorge me abrazó. Fuerte. Como si pudiera contener el tsunami. No es por ti, cabrón. Es por su rigidez. Por un mundo que se muere y no lo acepta. Pero sus palabras no calmaban, avivaban. Esa noche, en el piso, me emborraché solo, bebiendo fino de una jarra mientras Jorge trabajaba en su mesa. Lápiz rasgando papel. Déjame. Le grité cuando se acercó. Vete a Madrid. Donde los maricas son libres. Él no se movió. Solo me quitó la jarra y me besó. Salado de lágrimas propias. No sin ti. Arriesgaría todo.
¿Recuerdas? Pero el riesgo se materializó al día siguiente. Mi padre estabilizó. Pero la familia se reunió en su casa, hermanos, tíos, primos en un aquelarre de reproches. Paco me acorraló en la cocina. Mientras madre preparaba consomé, dile a ese tío que se largue. Luis. Padre te perdonará si limpias la mierda. Limpiar la mierda. Respondí con un puñetazo en la pared. Nudillos sangrando. Y salí huyendo. Llamando a Jorge desde una cabina pública, mi teléfono muerto de batería y de alma. Él vino a recogerme en la Plaza Nueva. Con la fuente de los 9 chorros murmurando indiferente. Vámonos ya. Dijo. Y por un segundo. Lo consideré, maletas en el maletero. Carretera a Valencia. Dejando Granada como un mal sueño. Pero el lazo familiar era grillete, visité a padre solo. En una tarde de sol oblicuo que entraba por la ventana. Y él. Más lúcido. Me miró fijo, hijo. ¿Es verdad lo que dicen? ¿Ese chico? Asentí. Garganta apretada. Y él cerró los ojos. Eres mi sangre. Pero. Duele. Duele como el diablo. Salí de allí roto. Un zombi caminando por la Gran Vía. Con el tráfico rugiendo como mi pulso. Jorge me encontró en un banco del paseo. Fumando como un chimenea. Dime qué quieres. Suplicó. Tú. Pero el tú era insuficiente, necesitaba un nosotros que el mundo no permitía. La espiral descendió rápido. ¿Sin curro? El dinero se agotó, el casero llamó. Voz ronca por el tabaco, paga o fuera. Maricón. Jorge empeñó su reloj de oro, herencia de su abuelo. El que nos había visto jugar de niños. Y compramos tiempo con migajas. Discutíamos por todo, por mi silencio con la familia. Por su terquedad en quedarse. Porque te amo. Joder. Gritaba él. Y yo respondía con silencio. El peor veneno. El fondo llegó en junio. Con la feria del Corpus pisoteando las calles de Flores. Mi padre salió del hospital. Débil como un polluelo. Y mi madre organizó una misa de acción de gracias en la parroquia de San Salvador. Me invitó por carta, ven limpio. Hijo. Por él. Fui. Solo. Con corbata estrangulándome. Sentado en un banco de madera pulida que olía a incienso y hipocresía. El cura. Un viejo con sotana raída. Predicó sobre el amor redentor. Y yo quise gritar, ¿y si el amor es pecado? ¿Redime o condena? Jorge no vino. Pero me esperó fuera. Apoyado en una farola con un cigarro apagado. Follémoslo todo. Dijo al verme salir. Pálido. Y nos fuimos a su piso. Donde el sexo fue violento. Catártico, uñas. Mordidas. Gritos que ahogaban el sermón. Después. Tendidos sudorosos. Él trazó mi cicatriz, la del cuchillo. No. Esa vendría después, y murmuró, planeemos la huida de verdad. ¿Mañana? Pero mañana trajo la traición. Paco irrumpió en el piso al mediodía, puerta abierta por el calor. Y nos encontró en la cama. Desnudos. Jorge durmiendo sobre mi pecho. ¡Hijos de puta! Rugió. Y antes de que pudiera reaccionar.
Sacó un cuchillo de cocina, el que usábamos para el jamón, y se abalanzó. No sobre mí, sobre Jorge, que se despertó a medias, rodando para protegerme. El filo rozó mi brazo al desviarse. Un corte superficial que sangró como acusación. Y Jorge lo placó, forcejeando en el suelo con ladridos de perro rabioso. «Déjalo. Paco. Es mi hermano», grité. Pero él era furia ciega, traidores. Por padre. Jorge lo inmovilizó. Cuchilló cayendo con clan metálico. Y Paco se derrumbó. Sollozando, nos habéis matado a todos. La policía vino después. Llamada por vecinos, el chisme viaja más rápido que la luz. Declaraciones en la comisaría de La Chana. Con fluorescentes parpadeantes y café agrio. Paco se disculpó. Calentón familiar. Y lo soltaron con una multa. Jorge tenía moretones en las costillas. Yo el corte vendado. ¿Y el piso? Un desastre de papeles y sangre seca. Esa noche, en un motel barato de la carretera a Almuñécar, el mar rugiendo como testigo. Nos curamos mutuamente. Se acabó. Dije, vendando su costado. Huyamos. Él asintió. Ojos brillantes, por fin. Pero el dolor era un velo, mi familia rota. Mi identidad expuesta como herida abierta. El turning point no fue el cuchillo, fue la certeza de que el amor exige sangre. Dormimos abrazados. Olas rompiendo en la playa desierta. Y por primera vez, soñé no con Granada, sino con un horizonte sin murallas. El verano de 2025 en la costa tropical fue un exilio disfrazado de vacaciones, moteles con vistas al mar. Playas de guijarros que herían los pies descalzos. Y nosotros dos, huyendo como ladrones de medianoche. Vendimos lo poco que teníamos, mi bici, sus herramientas. Y compramos billetes de bus a Málaga. Luego un alquiler temporal en una pensión de Torremolinos, donde los gays paseaban de la mano sin que el cielo se cayera. Jorge sonreía más. Su risa retumbando en las tabernas de Chiringuito. Pidiendo espetos de sardina y cerveza fría. Mira. Luis, libertad con sabor a sal. Pero la libertad sabe a hiel al principio. Mi brazo cicatrizaba lento. Una línea rosada que trazaba con el dedo en el espejo empañado. Recordatorio del caos dejado atrás. Llamadas ignoradas de mi madre, hijo. Vuelve. Tu padre empeora. Mensajes de Paco con disculpas borrachos, lo siento. Hermano. Pero es pecado. Bloqueé los números. Pero el vacío dolía como amputación. Jorge me encontraba despierto a las 3. Fumando en el balcón oxidado. Y me arrastraba a la cama, el pasado es arena. Se va con la marea. Buscamos curros, él. Como ayudante en una constructora de chalets en Benalmádena, yo. Camarero en un bar de ambiente. Sirviendo mojitos a turistas con banderas arcoíris. El primer sueldo llegó con propinas, un billetito doblado con un guiño. Y lo gastamos en una cena, paella valenciana en un restaurante cutre. Vino que sabía a promesas. A nuestra nueva vida. Brindamos. Pies entrelazados bajo la mesa. Esa noche. En la habitación con vistas a la autovía. El sexo fue celebración, lento. Exploratorio. Sus manos redescubriendo mi cuerpo como un mapa olvidado. Pero el clímax se gestaba en las grietas. Jorge empezó a recibir llamadas de Madrid, ofertas de trabajo en estudios grandes.
Planos para rascacielos que lo tentaban. Podríamos irnos allí, decía. Ojos brillantes mientras dibujaba en servilletas manchadas de alioli. Yo asentía. Pero el pánico me roía, ¿y si en Madrid éramos solo dos más en la multitud? ¿Sin la urgencia que nos unía? Además, las noticias de Granada llegaban como puñales. Padre recaía. Madre vendía la casa familiar para pagar deudas médicas. Una noche, ebrio de sangría, llamé a casa. Mamá. Lo siento. Ella lloró. Vuelve. Hijo. Deja esa abominación. Por tu padre. Colgué. Y Jorge me encontró acurrucado en el suelo del baño. Vómito y lágrimas mezclados. No puedo. Jorge. Me necesitan. Él se arrodilló. Rostro endurecido, ¿me necesitas a mí? ¿O todo esto fue una huida? No una elección. Discutimos hasta el alba. Voces rebotando en las paredes finas. Vecinos gay golpeando para que calláramos. Arriesgué todo por ti, gritó él. Y era verdad, familia. ¿Carrera? La granada que lo vio nacer. Yo respondí con silencio. El peor golpe. El clímax estalló una semana después. En una fiesta de orgullo en el centro de Málaga, colores. Música house retumbando. Cuerpos pintados de glitter. Jorge bailaba libre. Camisa desabotonada. Atrayendo miradas que me pinchaban como celos ácidos. Bebí demasiado. Y en un rincón oscuro del parque. Lo confronté, aquí eres feliz sin mí. ¿Verdad? Vete a Madrid. Follate a quien quieras. Él palideció bajo las luces estroboscópicas, eres un cobarde. Luis. Te di mi vida. Y tú sigues atado a cadenas invisibles. Huyó en la multitud. Dejándome solo con el ritmo que martilleaba mi cráneo. Corrí tras él. Tropezando con cuerpos sudorosos. Hasta alcanzarlo en la playa del Palo. Olas lamiendo la arena como lenguas acusadoras. No te vayas. Sollocé. Cayendo de rodillas. Él se giró. Lágrimas surcando su rostro, entonces elige. De una puta vez. ¿Familia o yo? ¿Muerte o vida? El silencio que siguió fue eterno. El mar rugiendo su veredicto. Tú. Dije finalmente. Voz rota. Tú. Jorge. Arriesgaría todo por ti. Me levantó. Besándome con sal y rabia. Y en esa playa. Bajo la luna de Andalucía. Nos follamos como salvajes, arena en la piel. Olas mojando nuestros cuerpos. Un clímax no solo físico, sino de almas chocando. Grité su nombre al correrme. Y él el mío. Y en ese instante, el mundo se redujo a nosotros, dos hombres. Rotos pero enteros. Pero el clímax no resuelve, expone. Al día siguiente. Con resaca emocional. Llamé a mi madre, no vuelvo. Lo siento. Pero soy gay. Ama a quien soy. O no me ames. Colgué antes de su llanto. Y Jorge me abrazó, bien hecho. ¿Valiente? Pero el precio se cobraba, padre murió 2 días después. Sin reconciliación. Su funeral un borrón de negro y incienso que vi en fotos enviadas por Paco. El dolor me dobló.
Días en cama con Jorge trayendo sopa y besos suaves. Se fue en paz. Mintió él. Pero yo sabía, en rabia. En decepción. El arrepentimiento era un animal que me devoraba. Pero Jorge era mi escudo, vivimos por los vivos. Luis. Decidimos Madrid, él con oferta en mano. Yo con currículum de camarero adaptable. Empacamos la pensión en mochilas, dejando Torremolinos como un capítulo cerrado. En el bus, con la Sierra Nevada despidiéndose en el retrovisor, Jorge entrelazó sus dedos con los míos, vecinos de niños. Amantes para siempre. Madrid nos recibió con su caos misericordioso, metro atestado. Churros en la Plaza Mayor que sabían a reinicio. Y un piso compartido en Lavapiés, barrio de grafitis y olores a curry mezclado con tortilla. Jorge se instaló en el estudio, diseñando fachadas para rascacielos que rozaban nubes. Y yo encontré curro en un café de Malasaña, sirviendo cafés con leche a artistas con piercings y madres con carritos. No era Granada, no había Alhambra ni cuestas que recordaran infancia. Pero era aire. Espacio para respirar sin cruces juzgadoras. Los primeros meses fueron curación lenta, terapia grupal en un centro LGTB, donde conté mi historia ante desconocidos que asentían sin piedad falsa. Jorge asistía conmigo. Su mano en mi rodilla un ancla. Perdí a mi padre por esto. Dije una noche. ¿Y el terapeuta? Un madrileño con barba rala. Respondió, no lo perdiste, lo liberaste. A ti y a él. No curaba del todo. Pero aliviaba. Como el vino después de la cena. Mi madre escribió una carta, la última, te quiero. Hijo. Pero no puedo verte así. Reza por mí. La quemé en el fregadero. Cenizas bajando por el desagüe como pecados absueltos. Paco llamó una vez. Voz ronca, el viejo te perdonó al final. Vuelve cuando quieras. No volví, el perdón es puente. No cadena. Jorge y yo construimos rutinas, mañanas de café en la terraza con geranios robados de vecinos. Noches de cine en el Princesa. Folladas perezosas en sábados de resaca. Él tatuó mi inicial en su antebrazo, junto a las líneas geométricas. Y yo compré anillos de plata simple, no boda, sino promesa. Por arriesgarlo todo. Grabé en el mío. Pero la curación tiene sombras. Pesadillas de cuchillos y hospitales me despertaban sudado. Y Jorge me calmaba con cuentos de nuestra infancia, ¿recuerdas los higos? Éramos libres entonces. Viajamos a Granada una vez. De incógnito, paseamos por el Albaicín de noche. Manos sueltas pero cerca. Comiendo pipas en la placeta. El barrio había cambiado, o nosotros. Chismes olvidados en el viento. El precio se pagó en silencios, Jorge rechazó un encargo en Sevilla por miedo a fantasmas familiares, yo evité noticias de Carmen, que se casó con un farmacéutico de Guadix. Pero en el saldo. Ganamos, una comunidad que nos adoptó. Amigos que bailaban en Pride sin máscaras. Un amor que maduró de deseo crudo a compañerismo afilado. Un año después. En nuestro piso, ahora con balcón a la latina. Vistas a tejados rojos. Jorge me propuso, casémonos. Legal. Con papeles y todo. Reí. Lágrimas en ojos, sí. Arquitecto. Construyamos. La boda fue pequeña, testigos de Malasaña. Un juez con sonrisa tolerante. Anillos intercambiados en una oficina gris. Después.
Cena en un mesón, jamón. Vino. Risas que ahogaban ecos. Esa noche. En la cama con sábanas nuevas. Me folló despacio. Susurrando, fuimos vecinos. Pero ahora somos hogar. Hoy. 2 años después. Madrid es nuestra Granada reinventada, bullicio en vez de silencio. Diversidad en vez de uniformidad. Trabajo en un bar con temática queer. Sirviendo cócteles con nombres provocadores, Jorge diseña parques inclusivos. Espacios donde niños como nosotros puedan jugar sin miedos. Llamamos a mi madre ocasionalmente, conversaciones tibias. Sobre el tiempo. No sobre almas, Paco nos visita. Cerveza en mano. Aceptando a regañadientes. A veces. En noches de insomnio. Miro el techo y pienso, ¿valió la pena el riesgo? El cuchillo. La sangre. El exilio. Sí. Porque en los brazos de Jorge. Soy entero, no un hijo fallido. No un amante culpable. Sino un hombre que eligió vivir. ¿Y si el mundo pregunta por el precio del amor prohibido? Respondo con una sonrisa, se paga en cicatrices. Pero se cobra en amaneceres. ¿Arriesgarías todo por un beso que sabe a eternidad? Yo sí. Y no me arrepiento. En la quietud de nuestra cocina. Con el aroma a café subiendo como oración laica. Jorge me besa el hombro, buenos días. ¿Vecino? Río. ¿Y el mundo? Por fin. Es luminoso.